بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aujourd'hui, inshallah, nou pou fer hadith nimero 6. Nou lir le hadith an arab. عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. متفق عليه. Alors, le hadith rapporté par Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir, لا يؤمن أحدكم, personn pa pou ena iman, iman konplet, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه, osi lontan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou li, pou limem. Alor, tou seki li kontan pou limem, li kontan pou so frer. متفق عليه. Alor, متفق عليه vedir agreed upon. Ki vedir sa, kan nou trouv sa dan liv hadith, vedir li raporte par Bukhari e Muslim, toulede dan zot Sahih. Alor, sa hadith la, se enn hadith ki bien, bien inportan. Li raporte par Anas ibn Malik ibn Nadr, le gran sahabi depi Banu Najjar, An-Najjari Al-Khazraji, An-Nadri Al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Alor, so bann anset, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ti tipti, avek so mama, kan li ti ena laz 6 an, li ti al dan Madina, kifer li ti al zwenn so bann fami laba, so bann anset de bann Banu Najjar. Alor, li koumsa, li tom fami de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, se enn boukou gran sahaba, radiyallahu ta'ala anhu, enn sahaba de Madina, ki ne dan Madina, grandi dan Madina. Li ti pe fier, parski limem ti apel li Khadim Rasoulullah, Khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, alor se serviter de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e so mama osi, Umm Sulaim, radiyallahu anha, ki ena boukou hadith ki raporte par li. Umm Sulaim, parmi bann hadith ki li ti pe fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe vinn dormi enn tigit, repoze enn tigit kot li. Alor, kan ti pe fer bien so, li ti pe transpire boukou, ki li ti pe fer, li ti pe ramas so transpirasion dan bann fiol. E samem hadith Umm Sulaim, ki li dir ki sa transpirasion la santi pli meyer ki tou parfin, pli meyer ki misk. Alor, pandan 10 bann ane depi Madina, Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu finn fer khidmat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li res kouma enn serviter de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Alepok, li ti ena 10 an. Alor, kan so mama finn amenn li kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn res 10 an dan Madina, alor li fer khidmat pandan 10 an. Alor, o moman de wafat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti ena 20 an. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer boukou, boukou dwa pou li. Parmi bann dwa, O Allah, donn li boukou larzan, donn li boukou zanfan, donn li enn long lavi ek pardonn li. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa dwa la finn vinn laverite, parski so zanfan, so ti zanfan, inn vinn 125 misie, e li ti ena selman de tifi. Alor, nou pou trouve ki li finn viv plis ki 100 an. Alor, li finn viv exakteman 103 bann ane. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, e li ti pe fer boukou ibadat, ziska dan so lipie, disan ti pe sorti. Li ti pe fer boukou khatm Koran. Kouma li terminn khatm Koran, li invit tou so fami pou vini, pou manze, pou fer dwa e pou partaz enn manze ansam. Li, li ti parmi bann sahaba ki lager boukou. Alor, parmi bann sahaba ki lager wit batay. Alor, li finn kit dounia, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn kit dounia, inn ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti extrememan satisfe avek Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu. Li koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan so lakaz, dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam zame pa'nn dir li, pa'nn refiz li kiksoz. Limem li ti pe servi limem. Zame li pa'nn dir li, "E twa fer sa pou mwa, twa fer lot pou mwa," non. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, boukou so bann personalite, li rakonte sa sahaba radiyallahu anhu. Alor, nou pou trouve kouma nou dir de le komansman. Alor, li finn intikal lane 93 Hijri. Alor, plis nou azout 10 an ki li ti deza ena avan Hijra, fer 103 an. Alor, li finn viv dan lavil de Basra, kot li finn intikal dan lavil de Basra. Alor, li ti sahaba ki'nn partaz seve de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn parti seve kan li finn raze, li ti pe pran boukou parti seve, li ti pe donn bann sahaba. Alor, enn parti, li pran enn pogne, li donn Anas ibn Malik, radiyallahu ta'ala anhu, pou partaze, kouma hadis trouv dan Sahih Bukhari. Alor, nou pou trouve ki kan li'nn fini, ki kan li'nn kit dunya osi, alor li ti ena enn seve de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kot li, alor li dir bann dimoun kan li mor, met li anba so lalang, lerla anter li. Answit de sa, Muhammad ibn Sirin finn fer so ghusl, li finn antere dan so sato dan Basra. Alor, tou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir vinn vre, li gagn boukou zanfan, li gagn long lavi e li vinn bien ris. E li finn raport 1286 hadis depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn parmi hadis ki vinn enn bann hadis tre, tre, tre inportan dan sa din la, se sa hadis la, "La yu'minu ahadukum", personn pa pou ena iman tan ki nou pa kontan pou nou frer seki nou kontan pou noumem. Alor isi, ki li pe rod dir? Ena riwayat dir ou vwazin, ena riwayat dir frer zeneralman. Alor nou pou trouve ki isi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe koz konsernan, alor tou seki nou kontan, pa ve dir nou pran kiksoz seki pou nou, nou done, non. Alor nou bizin swete ki enn lot ena parey koumsa. Se sa Islam pe montre nou, ki nou bizin tir seki nou apel zalouzi, nou bizin pa deteste nou bann frer. Alor nou pou trouve, nou gharad, nou bi, zis bizin lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou kontan nou frer mizilman, alor li bizin pena okenn lobzektif exsepte lakoz Allah subhanahu wa ta'ala. Enn papa, li kontan so zanfan parski ena lamour natirel. Me isi, nou pe koz konsernan lamour zeneral ki ena ant enn insan avek enn lot insan. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pa pe dir mintnan dan sa hadis la, enn dimoun ki li, li pa kontan progre so prosin, alor li vinn enn kafir. Non, naouzou billah. Hadis la pe koz konsernan iman konplet. Kouma paret dan lot hadis, "La yablugh al-abd haqiqat al-iman." Alor, enn serviter pa pou gagn larealite, li pa pou gout veritab iman. Alor, kan li gout veritab iman, alor toultan, tan ki li pa pou ariv a sa maqam kot li swet pou so frer seki li ena pou li, li kontan so frer gagn samem parey, alor tan ki li pa ariv sa leta la, alor so iman pa pou konplet. Alor la, nou pou trouve hatta yuhibba, ki ve dir al-hub. Al-hub ve dir lamour, tan ki li pa kontan. Kontan ki ve dir, kontan ve dir ki nou leker verse ver enn kiksoz. Li kapav, nou leker verse pou enn aksion, ouswa nou leker verse pou enn parol, ouswa nou leker verse ver enn progre, alor nou kapav kontan, par exanp, enn dimoun, li bizin kontan mem pou enn personn ki kafir. Ki li bizin kontan? Vwala, mo kontan, mo ena iman, mo bizin kontan ki li osi ena iman. Sa hadis la pe montre nou. Parey kouma mwa, mo kontan ena enn sertenn faver Allah inn fer avek mwa, Allah inn donn mwa sertenn bann faver. Par exanp, ena dimoun li kontan enn gran lakaz, ena dimoun li kontan gagn promosion dan so travay. Sak dimoun ena enn sertenn lobzektif. Alor, li bizin kontan pou so frer osi gagn parey kouma li. Alor, samem premie reg ki montre nou, Allah subhanahu wa ta'ala inn fer nou kone, "Innamal mu'minuna ikhwa", sertennman, tou bann krwayan, zot bann frer. Alor, premie aspe de sa hadis la, li ve dir zis bann mizilman. Me ena sertenn bann oulama finn dir frer dan limanite. Kifer zot dir frer dan limanite? Alor, li kapav pou enn mizilman, li kapav pou enn kafir osi. Enn, nou sorti depi Adam alayhi salam, ek deziem, nou sipoze kontan pou sa kafir la, pou li anbras Islam enn zour. Alor, li anglob tout limanite, kouma boukou bann oulama dir. Isi, dan sa hadis la, frer ve dir limanite tout antie. Alor, mo bizin kontan progre enn lot dimoun. Alor, mo pa kapav zalou li, mo pa kapav ena laenn pou li, et cetera, et cetera. Alor, bon, hadis la kontigne, nou pou trouve, yuhibba li akhihi, li kontan pou so frer, ma yuhibbu li nafsihi, seki li kontan pou limem. Alor, kouma nou dir taler la, alor enn dimoun, li kapav kontan enn zafer spiritiel, parey kouma li kapav kontan enn zafer ki fizik, li kapav kontan enn zafer ki tanzib. Ena dimoun kontan lakonesans, par exanp. Alor, li bizin kontan, kouma Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhu, pli gran mufassir parmi bann sahaba, radiyallahu ta'ala anhu, li dir, kan mwa, mo'nn konpran ayat Koran, alor, mo ti kontan ki tou dimoun konpran sa parey. Tou dimoun konn sa parey. Alor la, nou trouve sa partaz ki Islam amenn la, li tre, tre inportan, sa bann frer. Ke se swa dan lobeisans Allah, mo pe fer tan namaz, tan ibadat, tan daroud mo pe lir, tan zikar mo pe fer, mo bizin kontan bann lezot osi fer parey enn zour. Parey koumsamem, mo kontan sertin bann kiksoz ki Allah permet, sakenn ena enn swa. Alor Allah ena boukou kiksoz, li pa'nn fer halal, mazorite kiksoz halal. Alor enn dimoun li kapav kontan enn gran loto, par exanp. Alor kan mwa mo kontan mo ena enn gran loto, mo bizin kontan lot dimoun enn gran loto. Enn dimoun li kontan ki Allah donn li bonn sante, alor li bizin kontan ki enn lot personn osi Allah donn li bonn sante. Kouma li pa kontan, kouma ki Imam Al-Kirmani dir, kan li pa kontan kiksoz pou li, hadis la vedir osi li bizin pa kontan ki sa kiksoz la ariv so prosin. Alor kan li deteste enn kiksoz, alor li deteste osi ki sa prosin, so prosin si gagn sa problem la, par exanp. Alor li pa kapav swet maler enn lot. Se sa, sa hadis la pe montre nou. Alor enn mizilman, zame li pa swet enn maler pou enn lot dimoun. Alor, definitivman, se enn parmi bann pli gran hadis ki finn ena. Alor, nou pou trouve ki sa hadis la, li sitan inportan, kouma Imam Abu Zayd Al-Qayrawani Al-Maliki, li dir, tou adab, tou etiket ki ena, li trouv dan kat hadis. Premie hadis, seki nou tande, alor personn pa pou ena iman osi lontan ki li pa kontan pou so frer seki li kontan pou limem. Deziem hadis, selwi, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Selwi ki krwar dan Allah e zour zizman dernie, li koz bon koze ouswa li res trankil. E hadis la kontigne, selwi ki krwar dan Allah e zour zizman dernie, alor ki li onor so vwazin. Li kontigne, selwi ki krwar dan Allah e dan zour zizman dernie, ki li onor so invite. Trwaziem hadis, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Seki montre ki enn dimoun so islam inn perfeksione, seki li kit tou kiksoz ki pa konsern li. E dernie hadis, se hadis لا تغضب, pa fer koler. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti dir enn dimoun ki a plizier repriz ti vinn poz li sa kestion la, donn mwa konsey, o Mesaze d'Allah. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam res repete mem, pa fer koler, pa fer koler. Alor sa hadis la, se labaz de letiket islamik, de manier islamik. Alor Islam inn montre, inn tir legoism depi dan dimoun so leker. Islam inn vini pou tir legoism, pou tir lazalouzi. Islam inn vini pou montre partaz. Islam inn vini pou mem swet dibien pou lezot, pa swet lemal pou personn. Pa zis dibien, kouma ou kontan ou ete, ou bizin kontan lot dimoun ete parey. Tou kiksoz ki ou kontan, ou bizin kontan ki enn lot dimoun ena koumsa. Pa vedir ki mem kiksoz, non. Fer kouma dir, ou ena enn loto Mercedes, ou pa kapav, ou dir non, lot la si, non, omwin lot la, la bizin enn loto parey, li enn loto de grande valeur, par exanp. Pa vedir kiksoz ki ou ena, ou bizin donn enn lot, non. Alor, sa montre veritab Islam, se kwa? Islam inn fer progre avek sa bann hadis la, avek sa bann tip etiket la. Kot zordi, kot nou'nn arive, enn lepok nou'nn kontrol lemond, me sa se veritab Islam sa. Alor, rouh Islam, se sa bann hadis la. Akhlaq, sa sivilizasion islamik inn baze lor bon karakter. Dimoun dan Indonezi kouma inn vinn mizilman? Enn lager pa ti ena, zis par bon manier de bann komersan mizilman ki ti al laba, zot anbras Islam. Ou pou trouve boukou bann pei zis par bon akhlaq. Alor, anou kiltiv sa akhlaq la. Alor, nou kontan ena bon manier, nou kontan lezot ena parey. Nou kontan ena konesans, nou kontan lezot ena parey. Alor, nou kontan ena fasilite ki Allah donn nou dan lavi, alor nou bizin kontan ki mem fasilite enn lot dimoun gagne. Parey koumsa mem, nou pa anvi tom dan malad, nou pa anvi tom dan difikilte, nou pa anvi tom dan problem, alor nou bizin pa swet problem pou lezot, pa swet difikilte pou lezot, pa swet maler pou lezot, non. Sa, se pa Islam, sa. Alor, Islam, se sa zoli relizion ki montre nou tou bann meyer manier, meyer karakter e meyer etiket ki ena. Alor, sa hadis la raporte par Bukhari, Muslim. Alor, nou ti fini explik tigit konsern lavi Imam Bukhari, lavi Imam Muslim. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.